Bella Preste la foto? Non si fa gioia, vuoi fare una foto? Facci il bacio Il bacio Paghi il bacio Paghi il bacio Il bacio Ecco fatto Ecco fatto Ma te lo dà mamma però No, te lo dà mamma Bravo Chi è? Anna No, Anna, le otto e mezza Chi è? Chi è? Chi sei? Ma chi è? Non capivo chi era No, non ci sta papà Ha detto puoi salire? No Ha detto di no Ciao No, non ci capite che ero giù Lo so No, ma cosa ti puoi fare? Perché che hai detto? Elena si arrabbia Rosario non può venire a casa di Carmen Senza la presenza di Salvatore Che dici? Ma Collina Ha capito che non è da salire quando c'è sta papà? Forse non ha capito Non ha capito Quando non c'è tuo padre non deve salire qui sopra Però Luca, pure un citofono Rolane non serva Ma io ci ho cercato a te Parlare, non urlare È normale che non c'è La persona non stia via Non c'è Ma non c'è Ma non c'è Ma te scusa ma Non è che uno da spagnolo Basta Non ci sassi Ma che vuoi fare? Si, stava sempre in nervosina Io ci sto male Perché Rosario è qui dentro Veramente Io l'ho sempre difeso Ho litigato con Salvatore Io dicevo No, Salvatore io lo cambio Salvatore io ci riesco Perché io Doveva crescere con i sei figli Infatti ce lo dicevo Tutti i giorni Lo sa E lui diceva No, a me mi piace A me mi piace E poi non si è capito niente più Salvatore dice Vabbè sono i primi amori questi Però Perché i primi amori Sono tre anni comunque Non è una stupidaggine Tre anni Io lo voglio bene con tutto l'anno Perché io ho fatto dei bambini Non posso dire Non lo voglio più Che lo penso Non lo posso dire Tutta la mia vita Sono stata con Rosario Oh Hai visto che conosci la voce? Dico Papà Buonasera Aspetta amore Aspetta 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 Vieni Aspetta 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 aspet Le cose non possono cambiare da un giorno all'altro, ma per Carmen i sentimenti per Rosario non sono mai cambiati. Rosario mi ha promesso che saremo una famiglia, allora io ci voglio credere alla sua parola. Mi sono molto felice quando mi dicono mamma voglio bere, mamma così, mamma... e allora è bello sentirsi chiamare mamma. Ciao! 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 Ciao!